Bravo tout le monde ka rajo mon bajjo mo eɓɓondirtaake Ratanga. No inne teddeendi reeduujo ko saawuɗon tun anndi ko ronndiindu. Eyo sehilaaɓe an, fii piiji heewɗi ko enen tun ronndotoo. Kono joo yimɓe aanataa, weldiiɓe makko ɓen aray soonoyoo wallitoo mo. Weldigal no lanndii laaɓal, hoolondiral, yiɗindirangol e hettaare. Sehilaaɓe Ratanga, ɗoo e ka wonnoo yo no wayi awa mahen. Ko fii honɗun fewndo ɗoo arataa? Mi hollitiino ma ko min woni e gardude, e hiɗa anndi mi maraa feere. No wontiri woo mi ɓooyataa, ko wattuuji seeɗa tun mi mari fii fowtagol. Ɓayri hay ɗun hiɗa duwaa yiltaade. Kono an, ko hombo jombu maa? Ko min kaa ko golle maa ɗen? Accu mi fowtoo seeɗa. Mi faalaa lootaade, mi ɗaanoo seeɗa. Korsa, mi ronkii no wondaa lan haalirande non. Mi wakkilike haa ɗoo, kono non ɗoo on yonii. Ko honno yoni wi'uɗaa? Ko a wakkilaaki kon ne? A alaa heɓude mbuuɗi, a alaa lan wallude kadi. Kono hara ko fii ɗun waɗi hiɗa yawoo lan? Ko min woni yawo yakkaare goreeɓe an ɓen. Hiɓe inna lan ko an woni jom galle ɗen. Mi ronkii. Miɗo mali min e ɓeyngu an dimmo on e mbuuɗi maa ɗin, mais muɲɲike. Hiɗa hoolii wonaa debbo maa ɗimmo on wonu maa e sonjude? Hewtii ka o ɗaɓɓa ka o golla kaa? E kadi, si hiɗa faalaa teddineede moƴƴa, hollu men ka gorko tigi. Mi ɗaɓɓanoyay mo golle Korsa. Aa, nee, miɗo faalaa yiide ɗun ɗoo. Ko haa mi yi'a ɗun, on tawtoyay pawle mon ɗen ka yaasi. C'est la vie à Ratanga, c'est la vie à Ratanga, c'est la vie à Ratanga, Ratanga, that's life. C'est la vie, la vie à Ratanga. Haye, haye. Allo, Madame Sangaré. Naam, ko Korsa. Ko bee yiiden kisan e yaawude. Awa, jaaraama. A waɗataano ɗun an kadi? En feƴƴii ittugol kooƴe ka danki. O'o, ittugol kooƴe ka danki wonaa ella. En nawyanaali ɗun. No wontiri woo, a jaaraama. Ɗa anndi, miɗo sonjii ɗoo moƴƴa, mi anndaa ka wonumi. Hannde jemma kadi mi ɗaanaaki. Mi hawjii jibingol. Min kadi ko ɗun mi faalaa. Mi hoolaaki ko ko mi sakkiti yiide ka échographie. Himo fanɗi, himo foti, e wonay e gorun laɓaakun. Maa ko jun, wota hoolo miijooji maa ɗin. Kono fado, reedu ndun no murliɗi, e reedu murluɗuru ko gorko. Ko bee accaa fillitagol haalaaji njani neene maa ɗin. Wowlanii mo ɗun, wonaa ko miijiɗaa kon. Haalaaji njani, haalaaji njani. A yi'oyay ko min mari goonga. Si ko ɓe wowli kon ko goonga walla wanaa, mi duwike ko ɓe yehi kon. Gila ɓe yehi ka fulawaa, ngurndan men ɗan no wa aljanna. Ko goonga, sonko alaa ɗee balɗe. Enee, a miijitike ko haalan-maa-mi kon? Galle fii ka hoɗen enen tun. Awa, ɗun wonoyay ko satti. Tentinii fii neene. Kono moƴƴii. O faamoyay miɗo faalaa wondude e ɓeyngu an, e ɓiɓɓe an ɓen. Hay si ko cuurun tosokun, mi fodii ba mi haalanoyay mo nde o iwti ka fulawa. A nanii? Ɗun ko fuɗɗorde. Koni accu monagol an kadi. Miɗo maran maa nela welngal kadi. Bajjen wi'i o reenay paykoy koy. Hannde hiɗa waawi waɗde kala ko faalaɗaa. Bajjen? Eyyo. No waawi wonde. Gila Rachel wi'i lan yo mi ɲalludu menen jiwɓe ɓen. Awa yahu kisan. Kori ko jam? Hiɗa anndi, miɗo waawi yaade si hiɗa faalaa. Wota wonu kommoojo, ko jooni arɗaa. Accu hakke, mila hersi gila mi soogaaka golle. E ko honde ɗon miijiɗaa fuɗɗitaade golle ɗen? Mi nanaali hay fus taw. E kadi wattu on no yaade no woodi nokkeeli goo ko mi waawi gollude e hoore jam. Mi heɓii yewtuɗo lan fii mun. A nee, a iwoy Ratanga? Ee, awa. Mi anndaa non ko jogitotoo lan ɗoo. Goonga, mi anndaa ko mi foti waɗde. Hiɗa fotnoo yiidoyde e Docteur Moulay. Himo haajira ma. Wayaa kadi ko soggireɗaa kon ko abada. Mi anniyaaki fes yaade toroyagol fii no mi artira ka golle. Ah, la, la. Ko bee waɗiraa hakkille. A fotii kadi heɗitaade yimɓe ɓen. O Docteur Moulay no anndaa e layfuujo. Ko korsa weltii fewndo ɗoo. Gila ɗun, o wakkilike haa o hendike o planification familiale. Honɗun wi'antaa ɗun? Baa, haray ko ɓay ɗo tawaa e faale makko. No woodiri o, kanko yiiduno e Docteur Moulay fii wowlangol mo, ko ka maa wonnoɗaa waɗde yewtere nde. Ko korsa? Min lan ɗun hano sikkitaade. Ɗee golle ɗoo fow ko yimɓe ɗiɗo tun watta ɗe? E ko jokkuɗaa? Accu njofinde hoore maa. Antibiotique no satti heɓaade. Ɗa anndi, mi wallete woni tun. En foti tertaade oo suuɗugol lekkele yeeya, si en faalaaka ɓera ɗo en wa'asitan. No weeɓan maa. Haaju maa alaa e mbuuɗi wano mi haajiraa non. Moodi an puyɗo on, mo nafataa fus ka galle ɗoo, ko bee mi heɓa mbuuɗi buy. Ɗa waawi waɗde kala ko yiɗɗaa, kono gayni, awa accu ko waɗataa kon e yeesan. Hee! Ndaaru. A weltike jooni ka? Haa. Ino. Awa, ɲallen jam. Awa, ɲallen jam. Welike jam, bajjan. Sali, ah, la, la, la. En fijay moƴƴa hannde. Ah, jaɓu ɲaama. Yehe fijon. Awa, yehe. Fijja enen ɗiɗo. On jaaraama ko jogitoton ɓe kon. Mi sikki tun ɓe feetintaa on. O. Hiɗa e jam? Mi sikki reedu maa on no yaade moƴƴa. A ɗenƴaaki hay fus. Yewtin, ko honno boobon fewndori ka échographie? Hoto on aano, miɗo e jam. Taalagoy, himo toppitaade golle ɗen moƴƴa ka suudu ka. Ko bee fowtoɗaa moƴƴa ɗo yaa jibinde. Ee, a fotaa waɗde golle sattuɗe hannde ɲalorma. Mi woondii naa fus, ko jam tun. Ɗun le miɗo yaade mi fowtoo seeɗa. Yaafo oo debbo yiɗuɗo ɓeynguure. Fade mi yaha mi toppitoo fayɓe ɓen, mi terto ma an ndaaraa fii hoore ma. On jaaraama kadi fii ɗun e mi waaway fowtaade seeɗa hara mi yi'aani ɓe hannde. E awa en saayi. Awa, wonen e jam e made. Awa Sali, jaɓu ɗoo, ndaari. Eyo, eyo. Neene artu. Sali, oho. Jaaraama. Jam tun. Jam tun. Ko gila honde maruɗaa boydiijo jogitantooɗo ma maafeeji maa ɗi? Mokolan moƴƴa oo golloowo no haalirɗaa non ko miɲiraawo an. Baaba on wi'i yo jokkan fii no dandiran mi yiidugol e sukaaɓe ɓen. Wano Julien mi sikki. Ene, awa miɲiraawo Rachel on, ko honno wi'eteɗaa? Fiacre. Fiacre. Ndaaru moƴƴa nduu reedu an ɗoo. Hara miɗa nandan ma e dogoowo ɓaawo worɓe? Soobee. Eyo. Si mi okkii ma mbuuɗi fii soodugol glace, a tertoto men hakkunde amen jiwɓe. Ben an wi'i wata mi accu Rachel tun hay feccere minute. Sinaa ɗun, ko min e makko. Mi yiɗaa piyeede. Ah, ɓayri ben maa piyete. Eh, mahi. Oh, accu ɗon. Ñallal men ngal bonii hannde. Hay si en yawno janngoyɗen ko bibliothèque municipale. Miɗo mari ko janngetee. A yahiino ton? O'o taw. Mi anndaa no worin bibliothèque no Ratanga. Hee, awa ko hikka ɗoo? Himo takkoo ka école primaire. Awa. Kono, ta welto de fiyaaka. Ko yaaten ton alaa e fus sinaa janngugol. Miɗo lannditoo haa jooni ko fii honɗun bammaa ñaaɗiri mi. Hay o accanaani mi ñammaa gorko on. Ah, wota aanu ben an no ñaaɗi e fow. Hannde yoɓete. Mbuuɗi an ɗin. Toy. Accu ardi kan hara a haalnaali lan. Si wanaa ɗun, ɓe nanngay en. Ka an, hiɗa mari secrétaire ƴettanayɗo ma rendez-vous ji ɗin? Hee. Hee. A lanni, wata wi'i a kansay lan woni. Kono ko doy, ka tewtoni Madame Korsa. Ñawndotooɓe ɓen ɗuuɗike. Ko boy mi wattana yili mo mi jonnata on. Kadi Mullaay no wattana yili. Si a anndaa no gerdirtee, mi ndaaroyay kadi goɗɗo. Fii honɗun on mboɗaa guichet on? Ko Korsa wonu ma sonjude de? O'o. Mi faalano tuyaade mi takkoyo. Mi ɓurtiniino, mi torike yo on yaafo lan. Mi faalno fuɗɗitaade golle an ɗen ka centre. Mi toppitoto rewɓe ɓen, hara mi fuɗɗitataako réunionji ɗin e sukaaɓe ɓen. Ɗon mi faami. Kono Korsa no waɗirta non? Jaaraama ko toriɗaa yaafuya kon. Kono mi faala miijitaade seeɗa. Ɗa anndi a mettindii ɓernde yimɓe buy, Asita. Kono. Belke jam. Min ɗun ɗoo lanni lan mettude ko darori nii ko alaa waɗde hay fus. Ko bee ɗaɓɓanen mo ko waɗa o fiacre joɗɗo. A waawoytaa hay fus. O karɗi. Ɓay ɗen e nokkuure fotirnde nii, ɗen waawi janngorde seeɗa. An, ar yaaden. Accu hakke, on mara piiwoy fii sukaaɓe? No woodi, miɗo mari hewtuɗi kesi, kono ko bande dessinée. Mi waɗanaali ɗi tawo rayon, kono on waawaa heɓude. Ar yaaden suka. Mi sikki tun weloyte. Jooni non? Accu mo ga. En hewti. Eyo, kala ko faalɗaa no ga. Waaw. Ko ɗun nii. Welii ma? Moƴƴa. No moƴƴi? Awa, welti hoore ma? Kono ɗi ɗuuɗi. Ɗi heewi tew suudu. Awa, welay lan. Hoore ma? Awa, Mi yehi. Awa, welay lan. Watu wela e ma. En si ɓuri seeɗa. Eyyo, jooni ɓay tun mi sertii e ngol gardugol, mi ndaara fii an. En si ɓurii nii seeɗa. Hiwrano lan kele maa. Fow no e laawol. On artoyay yiigol lan e nder lebbi ɗiɗi. Fii ka ɲaw an ka soofugol non? Ɗun samoray no wontiri woo. Si naa ɗun artoyon yiide. Kono. Ah. Mbeli ke jam, Madame Sangare? Ɗon e jam? Ɗun no fawii e ko wowlanton lan kon tun. Jooɗee ɗon. Ko misal moƴƴungal e senngo goo. Miɗo waawi on wi'ude on alaa ella fii ƴettugol reedu. Hari miɗo anndi ɗun, Korsa. Ko woni mi anndaa ko ko addirɗon lan ɗoo. Mi nanii jaka woo on waawataa heɓude ɓiɗɗo. Ko ɓuri hulɓinaade e mun ko ɓay ko moodi mon wondi e mun. Wano honno moodi an? O'o, o'o, waawataa wonde. Ko waawataa wonde kon ko wowlangol mo. E hiɗon anndi wa min o jaɓoytaa muk wonde o waawataa heɓude ɓiɗɗo. Mo waawi on jonnutude, maa o ɗaɓɓoya debbo ɗimmo, si on ronkii reedude. Miɗo mari feere fii wallugol on. Meɗen waawi waɗude awdi goo fii no ƴettiron reedu. Honno? Eyyo lelle. Ko nden feere tun waawuɗen waɗde. Ella woo alaa. Meɗen woowi waɗude ɗun hakkunde amen. Ko woni wota haala an kan yaltu tun, si on faamii ko mi faalaa wowlude kon. O'o. Miɗo anndi yimɓe buy ka nder centre ɗoo. Ko fow humpitotoo ɗun. Madame Sangare, kono wonoyay hakkunde men? E miɗo waawi wori waɗande on insémination on ka mon. Ko woni tun, coggu mun wonay mbuuɗi seeɗa. Ko honno non geɗirten fii, Fii awdi gorko on? Madame Sangare, mi toppitoto fow. On anndinay lan tun, hiɗon e wattu mo ɓiɗɗo heɓotoo. Awa, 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 miɗo e wattu jiidi. Ɗon moƴƴay. Hiɗa ɗoo? Mi arno tun waynagol ma sabu mi fokkitii ka centre de santé. Miɗon jogii rendez-vous. Honto Rachel woni? Rachel, Si baaba anndii ɗun, o waray lan. Wota hulu. Jaaja maa no yahani devoir makko gooto ka goreejo makko. O aranoyte ɗoo e ɓe ombude. On tuma on hootidoyay ka galle onon ɗiɗo. Baaba maa anndoytaa hay fus. Mi gaynitodii mangaaji an. Ɗa waawi ɗi gaynitude ɗi fow si ɗa faalaa. Ɓay tun, wanaa feere bonde nii kaa. Awa yahu. Jaaraama. Alaa sertude e Madame Sangare. Hino le eɗen mari golleeji. A faala mi fillitano ma ko mi waɗani mo kon? Heɗo, ko min woni mawɗo ma on ɗoo. E hiɗa foti jaabitaade e ko mi lanndita ma ko e hoore teddungal. Awa, chef. Ko honɗun wonɗaa e jibidirde? Yaay, ko honɗun tooɲantaa lan? E hoore teddungal ngal mi jonnu maa fow, hiɗa ɓurtinde de. Si a jokkirii nii, mi hewtoyay ka Docteur Moulay. Hey, ɗa e jam? Honɗun waɗataa ɗoo? Eyo, ɗoo moƴƴi. A miijiti ko mi wowlan maa kon fii oo émission radio? Walloyte no faaminira sukaaɓe ɓen. Wula, jiwɓe ɓen tawi lan ɗoo. Doy jiwɓe, junngal ngo na muusude lan. Doy. A jaaraama. Mi ronku tun faamude haa jooni ko honno o gerdi haa koye jowi fow no feetani mo. Ndaaraa le, o welataa lan few. Haray, mi arno fii ndaarugol reedu an ndun. Ko an ndaaranta lan? O'o, ɗun wattaa. Docteur Moulay no sikkude ko mi woni ɗoo kon, ko min woni sonjude rewɓe ɓen. Sonja? Hombo? Docteur Moulay hoolaaki ɓee rewɓe arayɓe jibingol si jaɓoyay kippaaɓe? Aha, en hollay mo no waawi wonde. Hino ɗoo ka goɗɗo hewtata. Arii ma hen ndaaren mo. Kono mi sikkaa ɗum. Kono wi'i mi ya ar. Ko ton mi iwri, kono o weloyaali fes. Wota aanu, men yewtay mo. Awa, moƴƴi. No wayi ni ko fow faalaa no arta wonduda e équipe on. Haray kadi golle ɗen ka centre no ɗuuɗi fewndo ɗoo. Kono doy, mi faalaaka ellaaji goo. Wanaa yaa falju kadi. Jaaraama, docteur, on nii soytaa. Hiɗa waawi jooni ƴettude Emade ka consultation prénatale. Himo nandi e heñiiɗo. Jaaraama, docteur. May. Eyyo Tulli, fottoyen yeeso. An kadi Tulli, ko minitiiji 5 watten. A yeɓoyte no moƴƴiri. Kono ɗun no ɓuri hay kaŋŋe, Korsa. Yejjitu ɗun. Ah, hiɗa ka jooɗi? Kori ko jam? Hiɗa nandi e moni ɗo. Oo. A hulɓinii lan woni, ɗa arda wa jinnaaru. Miɗo mari miijo goo ko mi haalanta ma, ka waawataa heɓirde mbuuɗi buy. Golle wunni kun. Annduɗaa ko gorko timmuɗo tun wano maa waawatan mi waɗande ɗun. Mi faalaa waɗa. Eyoo. Ko ɓe ndaaren feere fii contraception on sa jibinoyii. Ko ɓe suɓoɗaa feereeji e ɗii piiji kesi. Law non jibinɗaa tun. Miɗen jogii piiji buy, mi wowlanayno oya tuma. Miɗo anndi pilulji no woodi. Awa, kono no woodi kadi feereeji goo. Fii no ɗaɓɓitoren ɓurɗo moƴƴude on, ko maa mi lanndo ma. Si a maraa ñaw tampinngu ma, maa no wuurirɗaa non, onsay mi wowlane feereeji waɗeteeɗi ɗin fii woɗɗingol deedi. Kala ko faalaɗaa no woodi. Aa, ɗon ko bee mi artoyoo law yiiden. Sabu ko bee men suɓoyoo jooni ko honde men heɓoyta ɓiɗɗo. Eyoo, kono no moƴƴi kadi woɗɗindirgol deedi ko fanɗi woo maa duuɓi 2. No moƴƴi fii ngurndan e cellal neene on e boobo on. Awa. No wayi, ɗon faalaa anndude ko honɗun e boobo? Men halnoyte ka échographiiji goo. O'o, yo men habbo surprise on. No wontiri woo e nduu reedu e made. No laaɓi ko ɓiɗɗo gorko wonoyta. Yaafoɗaa dey, kono wonaa mbaadi reedu ndun hollirta ko gorko maa ko jiwo. A yi'ii, mi yeetino mo taa heɗito neene maa. Hiɗon anndi, meɗen mari ko men foti wowlande on onon ɗiɗo. On heɓoyay miññirawun, gorun maa jiwun. An, a wallay men ɗaɓɓude innde. Haalu. Bajjen. Ii. Abu, mi sikki Fatima Rokoba yiɗoyta nde innde. Ɗun no laaɓi. Haaltu. An non ko wi'uɗaa e ɗun? Yee. Yee. Mi anndaa ko honɗun faalaɗon waɗde e ndii mbuuɗi fow, kono miɗo wakkili haa mi lanndotaako on. Jaaraama. Ajja, debbo mo jiidotaako ko feccere debbo. Eyoo sehilaaɓe, debbo ko jiidotooɗo, kono gertogal moɗataa ko heƴata e daande makko. Eyoo, on tigi ko bee ndaara ko waawi wonde kon ɗoo e o ukkaade ka woni yo. Sabu ndiyam si hibbii ka nokkotaako. Mo reenotaako hoore mun, ɓe gollinay mo tun. Eyoo, hakkunde men, ko aanere jon jawdi woni weltaare baaso. Gorko kala, hay jon jawdi, no jogii ko aanini ɗun ka waaweten hendorde mo. Tilfoowo mawɗo, si yanii, o wontay yaweteeɗo fow. Ko ɗun Korsa yi'i e Madan Sangare. Sehilaaɓe Ratanga, ɗoo e ka wonɗon yo, annditee ko en gooto.